Александр Морозов гӕнӕн ис ӕмӕ суа Цӕгат Ирыстоны прокурор. Йӕ кандидатурӕйы тыххӕй фехъусын кӕндзысты нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путинӕн. Уый тыххӕй дзырдтой Цӕгат Ирыстоны парламенты ӕмбырды. Республикӕйы депутаттӕн кандидатурӕйы тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы генералон прокуроры хӕдивӕг Дмитрий Демешин. Кӕронбӕттӕны уынаффӕ рахӕсдзӕн Владимир Путин. Парламенты ӕмбырды архайдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Александр Морозов уыд Пензайы областы прокуроры фыццаг хӕдивӕг. Убежден, что авторитет всех органов власти республики зависит только от тесного взаимодействия и плодотворного плодотворной работы и решения тех задач, которые перед нами стоят, как я уже сказал, у всех органов власти. Это развитие нашей республики. Убежден, что совместная работа будет проходить в конструктивном ключе на благо жителей нашей республики. И надеюсь, что сегодняшнее решение парламента окажет свою положительную роль в скорейшем принятии решения президента о вашем назначении, Александр Анатольевич. И в ближайшее время мы сможем поздравить вас с назначением.